Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Biznesmenn malgas Mamy Ravatomanga finn arete azordi par FCC. Li ti pe fer fas a enn sarz provizwar blansiman larzan. Minis Lasante inn anons enn nouvo inite transplantasion lefwa ki pou permet fer bann gref. Se enn premie dan Moris. Gamma Materials pou gagn akreditasion Mauritius Standards Bureau pou bann prodwi ki li resikle apartir bann dese konstriksion. Lane dernie, li finn transform anviron 15 000 tonn dese dan resiklaz. L'ONU pe fet so 80 lane existans, li ti kree landime Segonn Ger Mondial ek so bi se promouvwar lape ek sekirite. L'ONU azordi reini plis ki 190 leta. Madam, misie, bonswar. Biznesmenn malgas Mamy Ravatomanga finn arete azordi par FCC. Li pe fer fas a enn sarz provizwar blansiman larzan. Bann lotorite malgas inn solisit led pou retras bann fon ki apartenir a Mamy Ravatomanga dan Moris, ki a oter enn dizenn miliar roupi. Nou pou vinn lor la inpe pli tar dan zournal televize 19h30. Yer, minis Baichoo inn anons enn nouvo inite pou transplantasion lefwa, enn nouvo servis ki pou permet fer bann gref ki enn premie dan Moris. Nou fer lepwin avek Dasa Apalasomi. A 54 an, Malini Jhugroo, li enn lexanp ki lamour enn mama ena pou so zanfan, li res eternel. Ena 24 er de sela, li finn fer don de so lerin a so garson, Ritesh, li finn donn li enn deziem lavi. Mo trouve mo kapav donn li mo lerin. Donn li. Fer bann fami inn ofer, me selman mwa, mo mama, mo trouve si mo kapav fer, mo fer li. Zot vinn dir mwa, mo garson korek, loperasion inn bien pase. Kan mo'nn tann sa mem, lerla mo'nn koumans refer. Zot dir mwa sa lerin seki mo mete ar mwa la, li fini koumans fonksione, parski mo fini koumans fer lirinn, sa enn avantaz. Ase li dir mwa, kot mo ti pe bwar 0.5 delo, la mo kapav bwar 1 lit delo, 2 lit delo, 3 lit delo, tou aster. Zot finn opere par enn lekip spesialis an transplantasion renal ki finn sorti depi deor. Depi Zanvie, 12 pasian inn benefisie de sa kalite intervansion la gras a sa bann mision medikal la. Sa bann deplasman la pou fer dezorme sak 6 semenn pou kapav permet plis pasian profit sa. Nou pa vinn pase fly-by-night team, nou pase, nou fer enn transplan, nou ale, nou anvi enn zafer regilie. Nou commitment se ki nou pou vini sak 6 semenn. Nou pou ede, nou pou teach bann seki deza isi, bann seki anvi aprann pou fer latransplantasion. Organ failure is a huge problem across the world. Defayans organn li azordi enn problem mazer atraver lemond, notaman a Moris, kot insidans insifizans renal nesesitan ladializ li tre elve. Pou sak pasian ki kapav deplas li a letranze, 10 lezot pena lemwayin. Se pourkwa, tan ki sa bann servis la pa pou disponib lokalman, li pou difisil fer enn reel diferans. Services are provided locally, we will not be able to help or make that difference. Linite transplantasion renal dan lopital Rose Belle pou biento operasionel. Tou finn fini pre, cabling ti pe fer. Deza nou fini koumans fer prosedir pou inport bann ekipman. Nou deza ena Dokter Ip ek so lekip deza la. Me selman touzour nou pou bizin de bann kolaborasion avek bann pei ami. Me si nou pou bizin rekrit enn de ankor bann profesionel, nou pou fer li. Minis Anil Baichoo finn anons egalman kreasion d'enn linite transplantasion lefwa, enn premie dan Moris. Sa enn zafer ki bien difisil e nou pa finn fer ziska ler. Nou pe panse posibilite, swa nou fer li lamem, swa nou fer li dan New Cancer Center, ou mem dan nouvo sant ki nou finn ranze dan Rose Belle. Nou pou bizin aste tou sa bann ekipman la. Dan pei, ena anviron 1550 pasian dialize. Profeser Fabrice Bonnet ek bann dokter Christopher Walton ek Faraz Pathan finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam azordi. Plizier size finn aborde, parmi ranforsman kolaborasion medikal an matier lit kont bann maladi non transmisib. Farah Konay. Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn akeyir dan so biro Port-Louis Profeser Fabrice Bonnet ek bann dokter Christopher Walton ek Faraz Pathan. Okour sa vizit kourtwazi, bann size ki ti aborde ti prinsipalman lor lalit ek prevansion de bann maladi non transmisib, kouma diabet ek maladi kardiovaskiler. Obesity and diabetes internationally are a huge problem. not going to be easy to solve. There are no easy, quick fix solutions. You have to look at culture and how it may be appropriate to encourage return to more appropriate diets which were culturally adopted in the past. J'ai parlé des collaborations, de la stimulation des collaborations entre Maurice, la France et La Réunion pour qu'il y ait davantage de formation des jeunes docteurs et moins jeunes ici, et notamment aussi du rôle des infirmières qui est important dans le diabète et l'obésité. Moi aussi, je serais ravi, sur le plan académique aussi, de stimuler, et on pourrait même aller sur des collaborations de recherche au sein d'un institut ou d'un consortium sur le diabète dans l'océan Indien. Incredible meeting and incredibly ambitious by the Prime Minister to look at how to improve the health of all Mauritians and addressing some really key issues that impact really all of us all over the world and our families, which is obesity, diabetes, and the end consequence of all of that often is heart disease, and how we can improve the care of patients from early on in life all the way to when they do get a heart attack. A note ki sa trwa eminan exper finn vinn Moris pou partisip dan enn konferans internasional lor zestion kriz de bann maladi kardiak, renal ek metabolik. Enn levennman ki pou deroule sa wikenn la dan Balaclava. Bann prosin preparatif pou asiz lagrikiltir ek lapes inn prevwar pou mwa novam. Minister Agro, an kolaborasion avek Farmers Welfare Fund ek FAREI, inn organiz enn atelie ki finn reini bann planter ek elver. Christelle Lebras dir nou plis. Fermie, planter ek bann elver finn pran laparol pou partaz zot bann latant ek zot bann propozision lor bann defi ki pe fer fas sekter agrikol. Sa bann diskision la, li viz a degaz bann lapis pou enn aksion pli rezilian ek dirab. Tou bann problem ki nou fer fas, zordi nou kapav met li o nivo gouvernman. Parski zordi zour nou pas boukou mizer pou fer kote, sirtou kote sanzman klimatik, kot nou ti kapav fer lotosifizans, me nou pa pe kapav fer lotosifizans zordi. Li donn nou enn oportinite voice out nou bann challenge ki nou pe rankontre dan nou laktivite, ke se swa lelvaz e laplantasion, e pou ki nou kapav konsolid lasekirite alimanter di pei, sirtou le sekter de lelvaz. Mo enn planter de idroponik, pomdamour, e la mo la pou ekout minis, pou ekout inpe de tou. Workshop la pou ed mwa pou gagn bann scheme, pou gagn bann ed. Organize par Small Farmers Welfare Fund, sa latelie la finn osi permet abord lanesesite enn sanzman dan lamanier prodwir ek zer bann resours agrikol. Tre prosennman, seki pou arive, pou nou gagn bann finansman ek bann lezot institision, nou pou bizin al anver agroekolozi. E sa, se enn platform kot nou pou sensitize nou bann farmers, kouma zot kapav fer organic agriculture, kouma zot kapav al anver agroekolozi. Donk, seki nou pe fer dan lezasiz, se vreman nou pou melanz traditional agriculture avek tou bann teknik nouvo ki pe vini, pou ki nou kapav trouv bann solision bann problem ki nou bann planter pe fer fas. Junior Minister Lagro-Indistri Fabrice David finn soulign laporte nasional sa bann asiz la, li finn apel a enn mobilizasion kolektiv pou revitaliz sa sekter la. Trwa kar de seki nou manze, de seki nou konsome, prodwir aletranze. E sa reprezant enn pwa ekonomik inkrwayab sur le pei. Se preske 65 miliar de roupi dinportasion alimanter ki konsern Lil Moris. Donk nou pe anvi redwir le kou de set inportasion e presizeman ogmant laprodiksion e laprodiktivite lokal, ki nou atenn lasouverennte alimanter, lasekirite evidaman alimanter e osi lasekirite nitrisionel. Sa bann konsiltasion rezional la pou servi kouma enn baz travay a bann asiz lagrikiltir ek lapes ki pou fer a lami novam avek pou obzektif redefinir bann priorite enn sekter kle pou lasekirite alimanter pei. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, Gamma Materials pou gagn akreditasion Mauritius Standards Bureau pou bann prodwi ki li resikle apartir bann dese konstriksion. Sa lantrepriz la finn lans enn inite resiklaz an 2023. Lane dernier, li finn transform anviron 15 000 tonn dese dan resiklaz. Nou get reportaz Kavin Tapisor. Dapre enn letid realize par Gamma Materials, prodikter e fourniser materyo konstriksion, sak lane, 70 000 tonn dese konstriksion ek demolision repertorye. 6 000 tonn sa bann dese la aterir dan sant anfwisman Mare Chicose, alor ki le 64 000 tonn ki reste fini dan bann depotwar sovaz. 275 sit de sa zanr la finn idantifie atraver lil. Swivan bann konklizion de sa letid la, Gamma Materials inn ouver enn inite de resiklaz a La Chaumière an 2023. Bann kamion ranpli de dese de konstriksion, zot asemine isi apre enn tri prealab. Apre plizier letap, bann dese la transforme an agrega de konstriksion. Bann kamion pran bann dese la, vinn kot nou, zot pas lor balans. Nou pran sa bann pwa ki zot amene, ki kantite zot amene, epi zot vini, zot zet sa dan nou sit stokaz. Epi dan le sit stokaz, nou ena bann triaz ki nou bizin fer. Nou gagn inpe bann dibwa, nou gagn plastik, nou gagn feray, feray ki res boukou. E osi nou gagn li an gro blok. E sa bann blok la, nou bizin kas li, amenn li enn dimansion ki nou kapav met dan nou bwayer. E pou kraz li, nou ena plizier etap. Nou ena enn etap ki nou apel primer, nou ena segonder, e nou ena osi kriblaz. Donk, tou depan ki nou pe anvi tire. Nou tir rock sand, makadam e osi crusher run. Nou fini resepsionn 23 000 tonn de dese. 13 000 tonn fini reprodwir ladan, nou reitiliz li par plizier tip de prodwi. On peut utiliser ça pour tout ce qui est sub-base, pou fer de ale pietonn ou de ale pou les bicyclettes. Sa proze soutenab la benefisie de la kolaborasion Mauritius Research and Innovation Council e de bann departman de resers de plizier liniversite a Moris. Mauritius Standards Bureau inn deza valid lakalite de sa bann prodwi la ki selon le norm rekiz. Lakreditasion pou la komersializasion de sa bann agrega de konstriksion la pou swiv dan kelke semenn. La, nou pe travay avek la MSB pou ki se prodwi la swa dan la norm morisienn. Donk, a se moman la, enn poursantaz de prodwi resikle pourre et itilize pou enn konstriksion kelkonk. Gamma Materials pe kont mintnan lor soutien gouvernman pou enn evantiel proze konzwin de resiklaz de dese de konstriksion e de demolision. Nou ti pe dir zot enn tipe pli boner, biznesmenn malgas Mamy Ravatomanga finn arete azordi par FCC. Li pe fer fas a enn sarz provizwar blansiman larzan. Bann lotorite malgas inn solisit led Moris pou retras bann fon ki apartenir a Mamy Ravatomanga dan Moris, ki a oter enn dizenn miliar roupi. Yassine Den Mahmoud. Dapre nou bann verifikasion, larzan ki kapav sorti depi tranzaksion sispe e ki asosie avek sa om dafer la, li apepre 28 miliar 677 milion roupi. Bann lotorite pe sispekte ki li finn servi bann sosiete inaktif pou faktir Jirama, konpani ki okip distribision delo ek elektrisite dan Madagaskar. Bann lotorite pe sispekte ki enn parti de sa som la ki sorti depi larzan piblik inn servi pou aste bann apartman dan Paris, e li posib ki larzan la inn tranzit par Moris avan li ariv a destinasion. Ant 2016 ek 2018, sa om dafer la ti pourswivi an zistis, me li ti benefisie enn desizion non-lie, me plizier anplwaye Jirama ti kondane. Sa lepok la, Moris pa ti donn swit a enn demann kolaborasion depi lotorite malgas e Parke Nasional Finansie de Lafrans. Aster la, Mamy Ravatomanga pe ratrape par sa ka sispekte de detournman fon piblik la, ek sa fwa la, kolaborasion Moris finn asire. Enn lot brans investigasion konsern exportasion letsi Madagaskar. Mamy Ravatomanga form parti de groupman exportater letsi. Dapre lalwa malgas, reveni bizin retourn a Madagaskar pou bann rezon fiskal. Me dapre nou bann rekoupman, sa lasosiasion la ti pe vann letsi a enn pri an gro a enn konpani baze dan Moris, e konpani baze dan Moris la, li ti pe reexport ver lezot pei a pri di marse. Rezilta, larzan ti res Moris, zis enn tigit reveni ki sorti depi lavant ant lasosiasion exportater ek intermedier morisien ki ti pe retourn Madagaskar. Lotorite malgas pe osi rod kone si mem tip montaz finansie ki inplik bann konpani morisien finn servi pou lavant zerof ek vaniy. Pol antikoripsion dan sistem zidisier malgas pe evok enn posib frod fiskal e koripsion an band organize. Lotorite malgas finn demann kolaborasion Moris pou trak tou bann kont ki Mamy Ravatomanga kapav ena isi ek tou bann konpani kot li inplike. Som total larzan ki sipoze trouv dan Moris estime a apepre 630 milion dolar, setadir otour 28 miliar roupi. Pou linstan, bann akizasion ki Financial Crimes Commission finn met kont li konsern plis ki 7 miliar 316 milion de roupi ki li sipoze detenir dan plizier labank. 80 lane de sela, 24 oktob 1945, Chart Nasion Zini finn ratifie. L'ONU finn fonde landime Segonn Ger Mondial pou garantir lape ek sekirite. Sa forum internasional la reini 193 Eta. Kapitenn Kenneth Cockrell, ki enn astronot ek spesialize dan resers spasial, finn anim enn seminer dan Rajiv Gandhi Science Centre pou ankouraz bann zenn interes zot a sians ek letid aerospasial. Kapitenn Kenneth, li koni kouma enn anbasader program American Maker Space. Li finn osi pas 64 zour dan lespas. Plis detay avek Kavin Tapiso. Kapitenn Kenneth Cockrell, enn astronot dan NASA dan lezane 90, li'nn pas plis ki 1560 er-d-tan dan lespas abor bann navet spasial kouma Discovery, Columbia, Atlantis ou ankor Endeavour. Sa astronot amerikin la inn kontribie a bann etid siantifik inovant lor enerzi soler e atmosferik, ainsi ki a reosman Stasion Spasial Internasional, ISS. Parmi so bann ofe, plizier sorti dan lespas, notaman pou bann mision reparasion lor bann satelit ou ankor lor ISS. Azordi, veteran de la NASA, aze de 75 an, li anim bann seminer partou dan lemond gras a partenarya renouvle ant Rajiv Gandhi Science Centre ek lanbasad Lamerik dan Moris. Kapitenn Cockrell inn fer enn expoze de so karyer devan enn parter d'invite konstitie de serser e pasione de lespas. I was lucky. Mo finn gagn lasans et enn astronot a ler de lakonket spasial parski mo enn pilot e navige dan sa bann navet la ti enn parti bien ris dan mo lavi. Apre mo premie mision, nou finn konsantre nou lor konstriksion Stasion Spasial Internasional. Nou finn answit servi bann navet spasial siksesiv pou konekte bann nouvo lekipman pou kapav reos l'ISS. Li'nn fer pre, like, 64 zour dan lespas, and basically, li'nn trouv lemond, bizin dir, depi lao, ek tou sa bann experyans la ki li'nn, kouma li'nn pase, tousala, like, it's very interesting. Mo enn pasione de tou seki inpe lespas, bann zafer aerospasial, tousa. Bann planet, bann zafer kouma li interes mwa. E azordi, nou gagn lokazion, enn oportinite pou nou vinn ekout enn astronot, so bann lexperyans. Mwa, seki mo pe fer a Politeknik, se enn etid dan laviasion. Donk, pourkwa pa pli tar nou retrouv nou dan lespas, se pa inposib. Kapitenn Cockrell, li osi enn anbasader proze American Makerspace, inisie a Moris an 2003. Sa proze la ena pou bi vilgariz lasians e lezetid aeronotik. Sa seminer la inn trouv lapartisipasion di minis Kaviraj Sukon, ki finn anons lansman enn deziem nanosatelit depi Moris lan prosin. Nou al get nouvel letan, enn divan pe sirkil dan nou larezion, letan pou mi kouver an zeneral avek inpe lapli lor bann oter, letan pou zoli demin, lamer pou for avek bann vag 3 met, soley pe leve 5h32 e kouse soley 18h15. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.